хьалха. Дика ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьоме вежарий, йижарий, шуна массаьрга Иорданехь мел волчу нохчийн цӀерца, стаге, зудера, берашкара, баккхий, кегий, цаьрга массаьргара салам маршалла ду шуьга. ХӀара Иордане баьхкина нохчий ма-бахкара охьахевшичахь, хӀара шайн массо а кечам болуш, массо а бахам болуш охьахевшина бу. Амма цара хӀокху махкахь шайн бахам нисбан, толам бан, атто бан, паргӀато ярхьама, хӀокху махкахь долчу халкъаца шайн юкъаметтиг тайина, тӀаккха цара вай нохчашна чӀогӀа сий деш, вай нохчашна чӀогӀа, яъни, тӀеоьцуш, сингаттам ца беш, бохам ца беш, тӀаккха цундела нохчий вай хӀокху махкахь, Ӏедал чохь, массо а меттигашкахь депутаташ бара вай, юьрташка юьртдай бу вай, тӀаккха балди олу вай, муниципалитеташ. Эццахь барш мейор олу кху яха йоккхачу шахьаршкахь. Иштта и мейорш бу вай нохчий дуккха хилла, эскарехь опсарш хилла вай вуно дукха. Цара шайн нахаца эуьш, цара нахана вай довза а довзуьйтуш, вай нехан гӀиллакхаш довзуьйтуш, вай нехан дин хилар довзуьйтуш, и бахьана долуш вай хӀокхахь вуно чӀогӀа паргӀатош хилла. Эстехь сецца ца Ӏийна вай гӀуллакх. Палестин йоккха мушкила ю, йоккха боккха бала бу тӀебеана Ӏарбашна. Эца юкъахь дакъа лаьцна вайнех, опсарш хилла и, эскархой хилла и, тӀом бина цара эццахь. Сирехь тӀом баьлча, 1990 шарчохь, эццахь бала тӀебеачахь, сирешна лулахой бу, бусалба вежарий бу аьлла, эца бусалба вежаршна гӀо де деза вай аьлла, вай Иорданера 22 говрабере, шайн тоьпашцин, шайн герзацин, шайн говраш тӀехь баха а бахана, тӀом бина, эццахь вуно хаза сурт хӀоьттина, эца боьдуш церан къаид хилла, церан воккханиг тхьамда, Ахьмад Рамзи бохуш, турко Истамалахь Ӏаскари эскархой институтехь деша а деш ваьлла ву и, воккха опсар ву и, къаид ву. Цо аьлла хилла, вай нохчий барт бийр бу вай, Сирехь и тӀом баьлча, Майсалун олучу эца юьртах, Майсалун олуш тӀом бу. Эца тӀомахь шаьш дӀакхаьчча, вай эца майданара хӀуъа хилийла вай, толахь, эшахь, нохчий стаг эцчуьра аравалар мегар дац, Францин эскар дерриг ара дӀадаханчул тӀаьхьа бен вай арадевр дац аьлла чӀагӀо йина цо. ТӀаккха хӀорш и тӀом болабелла, кхуно суьйранна делкъал тӀехь, молханазал тӀехьа, и тӀом чекхбаьлчахь, Ӏарбий эшша, францеша тоьлла, тӀаккха хӀара Ӏарбий берриг арабевлла дӀабахана, нохчий Ӏад Ӏийна шаьш болччохь меттах ца хьовш. ТӀаккха цецбевлла эца Францин къаидо, хӀара нах хӀун бу, хӀокхара хӀун лаьа, хӀорш хӀун деш бу, хӀокху дӀа хӀунда ца боьду аьлла, Ӏарбаш юкъахь ма барий хӀорш аьлла, хаттар шайн хьажа вахийтина шайн накъост, шайн мусаӀид, шайна тӀаьхьа вогӀург, шайн гӀонча ваха хьажа гӀой хӀун ду аьлла. ТӀаккха ца вахана цаьрга аьлла, шайн частехь талам делла, хаттана шу иштта шу хьал хӀун ду, шу хӀун ду, тхо Иорданера даьхкина нохчий ду тхо. Асал ДегӀастанара ду тхо. ХӀара тхайн вежарий, бусалба динахь тхайн вежарий болу дела, хӀокхаьрца тӀом бан, хӀокхарна гӀо дича даьхкина ду тхо, хӀара тхан къаидо аьллера тхуна тӀедиллина аманат. ХӀокху майданара арадевр дац, Францин эскар дерриг арадаьллачул тӀаьхьа бен аьлла. ТӀаккха цо частехь, валлахӀи, шуна ма сий дан дезаш ду, аьлла шайн къаиде аьлла вахана, иштта, иштта бу цара и боху аьлла. Ткъа стаг бен вац, шиъ велла шахӀид. Вуьшнарш ткъа ву. ХӀинца хӀара ткъа стаг а, исс ву, бархӀ ву эзар Францин хилла эскар, царна уьш дӀакхелхаш ца бу. Царна сий дар вайна тӀехь хьакъ ду, вай царна сий дан деза, вай эскар дерриг дӀаоза, цхьаъ ма Ӏе эцу чохь майдана. И нохчий дӀабахийта царна пурба хилийтархьама, царна некъ баста, дӀа а инсахьаб шайн жескар, эса хьовзар, эцу эскар дерриг дӀа а оьзза, тӀаккха вай нохчий цӀа баьхкина. Иштта шаьш баханчохь, шаьш къонахий бан хоуьйтуш, шаьш баха баханчохь, сий долуш нах буй хоуьйтуш, шаьш нахаца лелош долу хӀума, шайн къонахалла, шайн оьздангалла, шайн майралла хаа хоуьйтуш, нахана сий деш, нахе шайна сий дойтуш. Иштта схьабаьхкина бу нохчий, Иорданехь хилла уьш, Сирехь хилла уьш, Иракехь хилла и, Туркочохь хилла и, тхуна хаьаш дерг и ду, алхьамдулиллахӀ, хӀинццалц иштта схьадаьхкина ду вай, хӀара бахам иштта дӀакхехьа вай. Адамашна тӀе самукъадолу хӀума деачахь, царца самукъадолу хӀума дакъа а лоцуш, тӀом тӀебеачахь, церан тӀомца дакъа а лоцуш, хӀокху махкахь мел долу халкъаца хьосо лелош, царца гергарло лелош схьадаьхкина, цундела паччахьо тӀелаьцна вай, Ӏедало тӀелаьцна вай, паччахьо вуно сий дора вайна. Вуно хаза цхьа хӀума ду. Нахана юкъахь даиман дов хӀума хуьла, къийсамаш хуьла. Шина Ӏарбечун юкъехь дов даьлчахь, Къийсамаш хилла, тӀаккха кхуьнан дӀа къеда волчу бахчахь, шайна юкъара хӀума дӀалиста аьлча, шайн дов цхьана Ӏарбечо, Ӏарбий теш валош хилла, вукхо валийна теш, нохчий теш валийначуьнга, Ӏарбий теш валийначуьнга куьг, хьайн къорӀан тӀе куьг диллий, дуй баа волуш хилла, эхь цхьа дош алале. Нохчо цуьнга олуш ца хилла, дуй баа олуш ца хилла, я къорӀан тӀе куьг дилла олуш ца хилла. ХӀунда царна хууш хилла нохчий стаг бакъ дош бен эр дац, пуьташ буттур бац нохчочо. Тахана хӀокху сахьте кхаччалц дӀавистхилча хьо Ӏарбечуьнга, цара хӀун олу: «МашаАллахӀ, нохчий, вайнах, иштта и тур санна шера дӀабу». Ӏумран чохь пуьташ буттур бац, Ӏумран чохь ямарт йийр яц, Ӏумран чохь шайн махкана зе долу хӀума дийр дац, шаьш дахха, тӀехь дахха мохк, шаьш мелла хи, шаьш йиъна яа хӀума, хӀокху махка беркатех дахха тхо, хӀокху мехкана муьтӀахь хир ду тхо аьлла, иштта дӀабохуш, схьаоьхуш ду тхо Дала мукъалахь. Цундела Дала вайна сий дина, вай дайшна, ден дайшна сий дина, вайна сий дина. Дуьххьара хӀокху йохка махка а баьхкина охьахевшинчу хенахь, вай лулахой уггар хьалхара, уггар йоккха токхам, эр ду вай Ӏарбий, уггар йоккха токхам дерш, хӀокху гонах болу Ӏарбий, церан воккха, уггар воккханиг шайхал-машайих олу цунах, иза туркошна хьалхахь цо цхьа хӀума дина, цуьнгара цхьа хӀума даьлла аьлла, гӀалат даьлла аьлла, цара дӀавехха и, Шема валаве, къеда волуш цунна мухьакама е, и стаг вен магаш, вен таро йолуш хӀума хилла. ТӀаккха иза вала а вина Заркъехь, машенан некъ тӀехь йолу махьатта, эс тӀехь йолу ши гӀишло чохь чувоьллина хилла. ТӀаккха и Хьаьжа Ӏабдуллина хаа а хиъна, цо вай хӀокху махкахь ца дахчий ца довла, хӀара туркой хӀинца арабаха хьийзош бу, хӀокхаргара хӀун хуьлу ца хаьа, вай махкахь болчу нахаца хӀоттар вайна са ю аьлла, кегийрий бахийтина ши тоба. Цхьа тоба, эцу чохь и гӀишло Ӏалашйиш болу туркой ши эскархо хилла, и шиъ юьстах а ваккхий, цаьрца къамел деш, синкъерам хӀотто дохку аьлла, уьш Ӏеха а бен юьстах бахий, гена баха, цаьрца охьахевшина сакъоьруш хилла. Важа шолгӀа тобано баха а бахана, и цӀа дӀа а дастина, эцу чуьра и стаг ара а ваккхина, хӀунда тхьамда ву моккха, 10-15 эзар стеган воккха хьалха ваккхар къаид ву цуьнан. И стаг кӀелхьара а ваккхина цара, эццахь и Хьаьжа Ӏабдулла волчу дӀа а вижийна, шолгӀачу дийнахь нохчий духар а дуьйхина тӀе, вига а вигина, шайн Ӏарбашка дӀавелла. ТӀаккха эс стага аьлла: «ХӀара нохчашца вайна тӀехь доккха аманат ду, хӀокху нохчашца вай дика хила деза». ТӀаккха хӀара Азаркъе йиллинчу хенахь, церан жа, эмкалш дажа догӀуш, хи мел догӀуш, хиш ду хӀара Азаркъе юрт. ТӀаккха хӀара Ӏарбий Ӏедалш хилла хьалха. Цхьана къомо кхечу къоман гӀазоташ деш, церан массо а хӀума, церан мел долу хӀума, даьхни дӀададой дӀахьуш хилла. ТӀаккха цунах иштта кхерам хила мега аьлла, эс стага аьлла, массо а Ӏарбий баккхий коьрта нахе аьлла, варлаш и азракъаш шишан чӀогӀа Ӏалашйийр ю аша. Эцу наха со кӀелхьарваккхина, лечу хьолах волу, вала мегаш, вен мегаш долу, со кӀелхьарваккхина, цундела вай хӀокхарна чӀогӀа сий дан деза, хӀара Азаркъе цӀе азракъаш шишан ю, и дӀайоккхур яц аша, и юьтур ю аша, хӀокху Азаркъехь болу нохчий чӀогӀа Ӏалашбийр бу аша, хӀокхарна цхьа адам инсане хӀокхарна зулам ма дайта, цхьа адам инсане хӀокхарна бохам ма байта аьлла, иштта юкъаметтиг тайиш, иштта хаза хӀокху болчу нахаца барт беш хаза схьабоьхуш, схьабаьхкина бу нохчий. АлхьамдулиллахӀ, и доккха ниӀмат ду Делера, Делан къинхетам шорта бу Делера, и Дала и нехан, массо а нехан, хӀокху нохчийн гонах мел болчу Ӏарбашийн даг чу тесна вай безам. АлхьамдулиллахӀ, и доккха ниӀмат ду. Айва, хӀара куй нохчийн доккха уггар сий долу хӀума ду хӀара. Миччахьа хьо вахча, хьо нохчийн куй тиллина гайча, министраш тӀе гӀойла хьо, паччахь тӀе гӀойла хьо, и оькъехь хьо волалойла хьо, маьждигехь хилла хьо, массо а нах хьуна сий до. Айва, хӀара куьц-куьцара вай нохчийн куйнаш лело. ХӀокху юьртахь хӀинца Иорданехь цхьа-шиъ бен ван вац тхо. Дуккха а нах хиллара суна хӀара куй тиллаш лелош. Амма вац хӀинца, цхьа-шиъ бен висна вац. Цара даим, даим тӀе корта биллина дӀалелош куй бу. Наггахь цхьа адамаш гуллуш хилийла или Ӏийд, марха достуш хилла, эцу хенахь наггахь вогӀу цхьа масех, пхи-ялх куй тилла вогӀу, кхин лелош бац. ХӀара куй лелабар вуно доккха сий ду нохчийн. ХӀара тхан да дуьххьара Заркъе ма-кхаччана, шайн нохчийн кегийрийн берашна Ӏарбийн мотт ца хаьа дела, царна адамашца баха вуно хала хир ду. Цундела вахана хьажега дага а ваьлла, хьо реза хилахь, ша цхьа хьуьжре ян лаьара шайна. Эцу хьуьжрехь вай берашна Ӏарбийн мотт Ӏамор бара вай, Къуръан Ӏамор дара вай, нахаца уьш баха хала атта хир дара царна, тӀаккха шайн ламаз, марха иза лело атта хир ду аьлла, эцу тӀе а доьгӀна, эцу хьуьжре а йина, эцу берашна мотт Ӏамийна, Къуръан Ӏамийна. ХӀара сурташ ду ас даьхна, эцу тхан дас лелош хилла жайна. ХӀара тхан ден ваша ву, Хасболат бохуш, Ӏелам стаг хилла и. Цо шайн куьйга яздина, агрономи Ӏамош, Ӏарбий агрономи Ӏамош жайна ду, хӀара иштта агрономи Ӏамош ду. ХӀара и элпаш яздар а агрономи Ӏамош, и ду, жайнаш тӀера даха сурташ ду. ВогӀу стагана хьаша веача, туристаш бахчахь цаьрга гойтуш Ӏедал ду хӀара. ХӀара ву тхан ден сурт ду хӀара. ХӀара Ӏалара ара валла ву, эцу Ӏалара ара волучу хенахь цунна 45 долуш хилла ву и. И Шемал заманахь, Шемал гӀазкхийн караванчу шарахь, эцу шарахь вина ву и тхан да. И Заркъе а йиллина, Заркъехь Ӏийна бу уьш, эццахь и молла а латтана тӀе 18 шарахь эццахь Ӏарбий мотт Ӏамош Ӏийна ву. ТӀаккха шайн гомашаш дукха еза шайна, гомашийн шура бен ца лало ша, хьайбан шура дукха ца хета, хаза ца хета шайна аьлла, хьажега дага а ваьлла, пурба а даьккхина, иштта Азаркъе а баьхкина, Азаркъе аьлча яьхна арабевлла хӀара меттиг лехха, царна хьалха юьйзуш хилла и шайн хьаьжан цӀа гӀоттучу хенахь, эццахула чекхбевлла хилла уьш. Эцу хи тӀехь ша ламаз оьцуш хи чу хьаьжча, эцу меттехь цхьа тӀулг гайнера шайна боху, эцу тӀулга тӀехь кемсаш кабар боху, аьхкина даьккхина сурт. ТӀаккха шайн дагадеара боху, и кемсашка сурт даккха дилла хаар дацара, бӀаьрг гайна ца хилча, хӀокху юрт хилла, адамаш дехаш хилла хӀокху аьлла, и тӀаккха шайн дага иккхи боху. Кхунна тӀаккха шаьш декъаза дӀадаханчул тӀаьхьа хьаьжан цӀа чекхдаьлча, юха шайн хӀижрат а даьккхина, хӀижрат дина Иордане схьабахкачахь, тӀаккха дагадеа шайна боху, и шаьш чекхдаьлла меттиг хӀокху гергахь хила мега, тов даре те аьлла, пурба а даьккхина арабевлла хьаьжча, хӀара карийна тӀаккха и меттиг шайна ма гайна хьалха хилла. ТӀаккха цунна тӀе а доьгӀна, иштта хӀара гомашаш, вай декъастнахь ма кхаббара, Иордане хӀара гомашаш кхаба хазаделла, иштта баьхкина хӀума дина цара. ХӀара гомашаш кхабар, хьайбанаш кхабар дукха хаза туьйра ду хӀокху Азаркъехь. Нах вовшан юкъахь мел марзо хилла, мел хаза бехаш хилла. Вай юьрта юккъехула чекхболуш некъ бу. Эцу некъан малхбалехь агӀор берш массо а гомашаш кхобуш хилла, малхбузехь агӀор берш берриг хьайбанаш кхобуш хилла. Царна юкъахь муха хилла барт? ИссалгӀачу баттахь хьайбанаш, гомашаш ехка, церан эцу гомашаш шура луш Ӏа, боьалгӀа бутт баллалц. ТӀаккха эцу хенахь, эцу биъ баттахь, пхе баттахь, хӀагӀара и шайгара шура а, нехча а, кӀелд, массо а хӀума эцу некъан малхбузехь болчарна дӀакхоьхьуш, царна гӀо деш хилла. ТӀаккха кхуно боьалгӀачу баттахь гомашийн шура ма хаьддина, хьайбанаш дехка некъан малхбузехь болчу нехан. ТӀаккха цаьргахь шура хуьлу, гомаш йолчарахь шура ца хуьлу. ТӀаккха цара хӀагӀан нехча йохьа, кӀелд йохьа, берам бохьа, налха ло, иштта и вовшан дӀа а схьа а луш, иштта дукха хаза баьхха. ТӀаккха наггахь шайна жижиг хӀума дагадеъча, тухе гомаш цхьа бугӀа а юй, юьртахь мел волчун жижиг даой, иштта хаза паргӀато йина. 1936 шарчохь шолгӀа тӀом баьллачу хенахь, массо а дуьне тӀехь массо а хӀума язъелла, адамийн карахь долу шай доцуш, аттош боцуш хало хилла, массо а хӀума язъелчахь гатбелла адамаш, тӀаккха царна дагадеана, оха Азаркъе юххехь цхьа меттиг ю, дуьра хи долуш. БаӀ санна дуьра хи ду. Латта ахь кӀог баккхича, гӀу яккхича, оцу чохь дуьра хи долу. ХӀара туьха барзаш бохуш, яа хӀума яай туьха барзаш. ТӀаккха вай нохчий хьалха олуш хилла, сагӀа, туьха даьккхина сагӀа, дукха деза сагӀа ду. Наггахь эскарна луш, алапаш хьатта туьха луш хилла боху. И санна иштта и туьха а доккхуш, эцу хенахь цара жима тӀе шайка а йогӀуш, хьал таделла, иштта хӀума дина. Иза и цхьа шайн бахамах цхьа бахам бу, гомашаш кхабар, хьайбанаш кхабар, говнаш кхабар. ХӀара говрийн варда ю, декъастнара тхан ден да схьавогӀуш, и санна кхо варда хилла, хӀара ваши цхьацца варда хилла, тхан ден да цхьа варда хилла. Эцу варде тӀе а хевшина, хӀара тхан да ву, хӀара тхан ваша ву, иштта цуьнан доттагӀий бу баьхкина. ХӀара цхьа 70 шо хьалха даьккхина сурт ду Азаркъехь. И варда эцунах цуьнга терра лаьцна массо а иштта варданаш йина схьадахха, массара Ӏийна токкха дахха цунах гӀуллакх дира. Айва, хӀара хи до Азаркъехь, хӀара хи шовда доккха хи дара, хӀара йоккха Ӏам, айма яра, адамаш чохь лийча а луьйчуш. Юьртахь мел болчарна, Иорданехь мел болчарна тоъал хи дара. И хи дӀа а узуш, хӀинца ара дӀахуш, кхечу махка, кхечу ярташ дӀатокхуш, чекхдаьлла хӀинца дисна а дац. Гомашийн кӀорнеш цӀахь кхобуш, царна яа хӀума еза. Цундела эцу арахь тхан айманаш чохь юххехь цхьа буц хилар, йоле буц, вуно хаза кӀеда буц ялар. ГӀагӀой хӀара баста яхалла и буц йоккхуш, Делан денна цхьана денна буц йохьуш, цхьана денна дечиг тохьуш, тхайн хьашт йолу хӀума цӀахь кечам бой, эцу хенахь, йовхонан хи доху да яа хӀума я, дечиг бен кхин хӀума яцара, цундела и дечигаш да дезара, буц я езара, и бен шайн цӀахь эца долчу даьхнашна яа буц хила езара. Шайн коьртахь тиллина куьйнаш бу, массеран чалбанаш йолуш. Эцу хенахь чалба йолу, куьйнаш туьллуш болу нах 50 сов хилар юьртахь. Маьждиг чу дӀахӀоьттуш дуьххьарлера могӀа, шолгӀа могӀа шайриг чалба хилар, дукха хаза сурт хилар церан дӀахӀоттий ламаз деш. Иштта ду хӀара гӀуллакх. ХӀара Азаркъе, яъни, беркате юрт ю олуш ду, ца хаьа суна. ХӀинца и массо а беркат дайна, адамаш хи дӀаоьзна, хи дӀаоьзначул тӀаьхьа массо а хӀума сеца, туьха даккхар сеца, хьайбанаш кхабар сеца, гомаш кхабар сеца. ХӀинца шайн цхьа вуьшта балхало эскарехь хилла, хьукуматехь, Ӏедалехь, балхашкахь хилла, иштта бен кхин хӀуманца бахам бисина бац бахьанаш. ДӀанехьа Ачанхой бу, дӀанехьа агӀор Белой бу, хӀокху хьа, дӀа дикки дехьа агӀор ГӀордалой бу. ХӀара тайпана нах гулбелла цхьанахь, вукху меттехь шайн хӀума хьашт хилчи, гӀо дан, атто бан, цуьнан тӀе кхача атта хилийта аьлла иштта йина. ХӀара Азаркъе иштта йиллина, Сувеле иштта йиллина. ХӀара цхьана жамаӀат шайн цхьана гергахь. Хьалха чохь гомашаш, хьайбанаш кхобуш рагӀу дара и, доккха рагӀу. ХӀинца иш дӀаяьлла хьайбанаш дац, хӀинца кхаба гомаш яц. ХӀинца хӀара эца хьимаятут табиӀа олу. ХӀара дуьне тӀехь йолу вай са долу хӀуманаш, акхарой, иштта и хиш, уьш Ӏалашдан, церан хӀу ца дайта, Ӏалаш я аьлла йина ю, цунах олу и Джамъия аль-Малакия хьимаятут табиӀа. Цара цунна йина ю хӀара меттигаш тайина. Уьш Ӏалаш еш, церан хӀу ца дайта. Эцу хенахь, эцу хӀокху схьабогӀуш, талла боьдуш хилла наха, цара лелош хилла мишта ю аьлла хӀара, воккхачунна хаийтархьама хӀокху йина нахана хӀара мишта. ХӀинца эскаро еана ю. هذا قلنا نمر نصور شوي. روح على المحمية البائية مسكرة. سكرهم. بس. أنا أتوقع الصور ليحيى خالد. اللي جنبه هذاك. أيوة. مدرسة. بناها الجيش العربي. هذا الإنجليز بنوها. أيوة، هذه بنوها الإنجليز. Де хилла цӀа ду хӀара. ХӀара тхан керт ю. ХӀара маьждиг ду. ХӀара Къуддус, хӀара Мухтар деда ву. Иштта цхьа ву. ХӀара хӀокху цхьа Ӏарби цхьаъ вара, Абу ХӀашим бохуш. ХӀара Якъуб Ӏабдул-Мажид. ХӀинца хӀара шу вай Бушра ма шу хьо васа. Церан де хилла меттиг ю. Иштта дӀа ю хӀара юрт, хӀара юрт. ХӀара хиш ду. ТӀехьара хиш ду, даккха. Юкъа яккхий айманаш. Цу тӀехьа йолу кӀайла ма яй. Иштта генара, иштта кӀайла. Оцунах оха ГаӀ олу, ГаӀ ал-Азраг. Туьха доккхуш хилла меттиг ю. يسألك. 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 ХӀинца хӀара арара богӀу туристаш. Вай, хӀун олу и, шира гӀишлошка хьоьжуш, и доцуш, акхарой, табиӀа олу оха цо, nature. Ӏалам. А? Ӏаламе хьовса. Ӏаламе хьовса. Эцунна хьимаятут табиӀа, эцу гӀуллакх, цунах бала кхочуш болу туристаша чохь а царна дахьа гӀишло ю, дӀабоьдуш меттиг ю. Хьо тӀехьа чохь яа хӀума йо меттиг ю. ХӀара ечу хенахь со мудир вара, директор вара со, Шомари бохуш цхьана меттехь. Эцара хӀун эли, вайна хӀокху юьртахь болчу нехан цӀерца эцера Ӏедалш лело лаьа тхуна аьлла, тӀаккха хӀун дан мегар ду аьлча, тӀаккха вай нохчийн яа хӀуманаш, вай нохчийн галнаш а, вахчийн мантеш а, нохчийн курзанаш, уьш, хӀоккхахь матӀам йина, эца нахана и яа хӀуманаш уьш, тарга ола, хӀара юьртан цӀе Азракъ Шишан яра шуна, хӀоккхахь нохчий бу хӀара юьрт йиллинарг. ХӀара церан яа хӀуманаш ю, олий царна и яа хӀуманаш ло. Куьц-куьцара яа хӀуманаш ю цара, амма и нохчийн яа хӀума езачу, и нохчийн яа хӀума ю цо. О, Мухтар йиша яра хӀокху царна и Ӏамийнарг и ю. Цо Ӏамийна царна и галнаш яа, и курзанаш яа. ТӀаккха хӀара иштта чу ма баьхкина охьаховшийла шайн истираха, ресепшн олу цунах. Иштта кечам бу. Нагахь шайн цхьа тавкалахь охьахаа ца лаьачунна, иштта арена дӀасахьош, мох кхеташ охьахаа лаьачунна. Хаалуш хи доху. Ду тӀаккха юза ю гахь, дис ахсал. شهر 7 чекхволуш латта. Хьамал йовхи вайн тӀаккха хи ду. Хила меттиг. И Мамсари, шира боху юкъе, божа, хишла юкъе, Мамсари. И ду вай маьждиг. 1956 шарчахь догӀанаш хадда, адамаш къийделла, яа хӀума йоцуш гатбелчахь паччахь араваьлла, нахана зерате гӀур ву шен церан догнаш эца царна паргӀато ян, синтем бан аьлла, мамлака чохь, массо а Иордан чохь го тесна цо. ТӀаьххьарнна Азракъе кхаьчна. ДӀа ваха-ваханчохь дӀа мел валларг сагӀанаш доьхуш хилла. Ва тхан паччахь, тхо мацаллеш лаьтта. Ва паччахь, тхан хьайбанашна яа хӀума яц тхо. ДогӀанаш хадда, Тхан Джерджашна яа хӀума йоцуш ду тхо, гатделла ду тхо бохуш, доьлхуш хилла. Схьакхаьчча, Азаркъе кхаьчча, кӀара вайн нохчийн воккханиг тхан да вара, Хьаждовт имам, Ӏарбийн мотт хууш верг. Цо шайн машен яхьийтора. Хьаждовт схьавала вешан. ТӀаккха цо вига, цо охьа а хой, цо Къуръан аяташ дуьйцуш, элчан хьадис дуьйцуш, цо хабар дуьйцуш, самукъа далара цунна. ТӀаккха и нохчий баккхий нах гулбина, шайца баха бахана охьахевшина, шуна хӀун оьшу, шуна хӀун еза аьлла, цхьа хӀума ца еза аьлла. Цецваьлла, ай, хӀо махкахь мила верг гатвелла, къийвелла Ӏаш ву. ХӀокхо аьлла, экх баттехь варш ю, бомашаш, хьебанаш, гӀагӀой, дуззалц шайн хӀума а ю, ай цӀа догӀу, и церан шиммаш буззе хуьлу, тхайн шура а йоккху, тхайн кӀелд ю, тхан датта ду, тхан налх бу, массо а хӀума тхуна оьшуш хӀума яц, тхуна цхьа хӀума ца оьшу аьлла. ХӀан-хӀа, шуна цхьа совгӀат ца луш ша дӀагӀур вац аьлла. ХӀета иштта делахь, тхан маьждиг ду, тиша. 130 шо сов долуш поппар дина маьждиг. Оцу чохь чу вахана ламаз дан охьахиъначу стагана тӀе латта, тов тӀера латташ охьа а эгаш, шайна вуно эхь хета, кхечу махкашкара нах боху, хӀокхул чекхболуш СаӀудера нах боху, тхуна маьждиг дезар ду, ахь дахьа аьлла. Ӏала тӀулла цо, хӀан маьждиг де аьлла, омра дина, иштта дина маьждиг ду, и паччахьо де аьлла дина маьждиг ду. Нохчийн совгӀат. ХӀара вай ма-дийццара, вай паччахьо вайна нохчашна де аьлла делла совгӀат ду и. Хьалха вай шира маьждиг дара, вай ма-аллара. ХӀинца хӀара керла дайтина паччахьо де аьлла дайтина маьждиг ду. Оха тхуна дукха хаза а хета, сий долуш, хӀара маьждиг хӀиттина ду, масийтта дакъа ду. Цундела чохь паргӀато яц, атто бац, зима ду тӀаккха. Нахана паргӀато хилийтархьама, Дала атто а бина. СаӀудехь хилла, кхечу хилла, Кувайтера, мичахь хилла цхьана махкашкахь нах бу гӀо деш, ахчанаш луш. Цаьргара сайна ахча а хилла, хӀума хилахь, хӀара маьждиг харцийна дӀа а даьккхина, доккха йиг, хӀара маьждиг лаьтта ша дерриг хьулдеш, маьждиг дина, ламаз оьцу меттигаш бухахь йиш, имам чохь а цӀа дӀатӀехьа долуш, шайна зударшна шайна ламаз дан меттиг тайш, иштта керла маьждиг дан, цунна дехкина сурт, бустамаш, массо а хӀума кийча бу сан, мел ахча, хӀоккхул ахча дер ду аьлла, хьесап дина, кехаташ ду сан, и кехаташ сайн цхьа фолдер ю сан кечйина. Оцунна цуьнан Дала мукъалахь и атто хилчахь, хӀара иштта тада дааш, чӀогӀа дог дош меттиг ю сан. ХӀара маьждиг дина а бевлла, тӀаккха бан баьхкина хӀинца хӀара маьждиг дӀаэцча шайна аьлла, схьаделла шархь аьлла яздина 1958 шо ду, ши шо даьккхира цара хӀара маьждиг диш.